Kalau belum subscribe ya subscribe lah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Puhaba syiralun wa malum sehat bila Allah. Trip tan abusi hana video baru selamanya selama leh puasa berosa abusi trip tan hana abusi pergi video baru. Bahkan abusi pegah abusi kena bersumpah leh puasa berosa. Nama sa insyaallah akan lun bersumpah syid. Benah lang sapu bila Allah akan lun bersumpah dan akan lun buktikan so yang ba fitnah hati abusi. Yang dan kon bermakna abusi hana abusi pergi video baru abusi iyo nuh anggapan urung drone syiralun hana yo. Abusi hana pulayo ke manusia zalim dan hana pulayo abusi ke penguasa zalim. Beserta ke ulama sulak natilah hana pulayo abusi. Yang kon bermakna abusi hana abusi pergi video baru yo abusi. Kon abusi hana pulayo ke manusia zalim. Yang yo abusi ke Allah sidro. Kon ke manusia-manusia laknatilah yang dong-dong bak pintu penguasanya kon. Hana pulayo abusi yo. Yang lun melindung bak Allah sidro. Kon bak penguasa zalim. Maka beha abusi pegah apa? Kerana abusi napo ta Allah. Bak Allah yang abusi mengharapkan. Kon bak manusia zalim yang abusi mengharapkan hana boleh dan kon abusi iyo ke manusia-manusia zalim hana boleh. Puhaba urung drone mendung. Cedera. Sehat bila Allah. Nyona takalon video lam perkara FPI. Yang perkara FPI ka mendoa ke jalan yang puka pu maksud yang ka mendoa di ke mahkamah pu yang di mahkamah konsulat. Hana pu ka mendoa untuk bermenang Prabowo. Tahu Prabowo nyan bangai lagu awakah FPI. Pakon bangai awakah. Hana 44 ka takbir, hana 44 ka mendoa. Ka pekong hukum pot Allah baru kamu doa baru ke takbir. Baik kajak mendoa lagi-lagi yang ke apa ka peten iblis ka apa bui segut lain lom. Kau tak pengai lagu FPI. So bayu awak kah le sebenarnya FPI? Ha? Kapagah hana so bayu awak kah ya? Ilon kutupu memandum FPI nya. So berdasarkan bayu FPI nya. Dan so yang kembangkan FPI nya. Baik kaya pegah-pegah ke mujahidin. Hana mupapat ke mujahidin. Mujah iblis, mujah syaitan kaya pegah do ke mujahidin. Alah FPI bangai ke lo. Han bergelaknan le Allah ke Bandung. Bandung ke bergelaknan le Allah. Hana mupat-pat ke kaya takbir ke kaya banan Allah untuk kaya bela Prabowo. Ha? So Prabowo yang dipoh bangsa ke hai binatang. Hai binatang, Prabowo yang awak poh bangsa. Hai binatang, Jokowi yang Jih kafe Jokowi nyan hibli bandua ase dengan bui bandua menajih pakon awakah binatang kecocot boh ke Bandung yang sebahagian ulama suhu yang pilih Prabowo pi maharam jedah but yang pilih dukung Jokowi pi mebui sugut pi but nyan ulama kana ino dia ceh yang menang Jokowi berusaha le menumpuk bak Jokowi yang sokong Jokowi le tumpo bak Jokowi menang cip yang sokong Prabowo berusaha yang mengaku lah hana sokong Prabowo pi memacam bagawana ulama kaya cik ya subhanallah han budita le gelente gede ulama lagi nya hana so ka ulama taji pegah do tu ulama alah halimbin bangai kilo masa nabi mentong hana pegah do Rasulullah hana depu do Rasul. Tapi coba ente yang keluar tulodo jino yang malam bak lapik kitab. Gejit mengaku dro ke ulama. Hai. Yang mengaku dro ulama, entuk malam menyebut Yasin dia gelun. Menyotroh berarti doa urung dro ne ketimong kekabulkan oleh Allah. Bah, nombor doa dia. Lon benci ke ulama suhu laknatilah yang dong-dong bak pintu penguasa laknatilah. Bah, lon benci. Hana lun anggap ulama, lun anggap binatang yang serban yang mengaku drogah ke ulama. Nah jelah. Yang mendoa, baik tua doa tulak bala tiga layu. Allah Yasin, pusigo doa tulak bala. Absi siap itu no. Memang keterima kekabulkan doa urung drone, lun siap lun terima kutuk daripada Allah. Baik jak coba ayat mengaku doa ulama. Golom na tafsir, golom pernah ke karang kitab. Na kitab karangan perti ulama-ulama jino.
petunjuk tiat. Aci petunjuk tiat toh kitab yang kalau pernah gekarang le ulama yang mengaku droga ulama jino. Toh kitab. Nah kitab karangan daripada ulama-ulama jahiliah jino. Baik yang mengaku droga ulama. Dia ceh pedro tu ulama. Ulama waris Nabi dia ceh pedro tu. Tapi kon ulama-ulama yang dong-dong bak pintu penguasa berhala laknat bilah berusaha yang pilih pilpresnya. Nyan hanapat didu ulama. Bahpi menserban, bahpi meribai anak murid, nyan kon ulama tapi bagi Abu Syik nak asal menserban. Yuba Yasin, kaku no mentong yang pulai Abu Syik pesampu syiralon. Terima kasih berehat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.